Komið sæl og blessuð og velkomin í Elda með Holta. Kristján Þór Hlöðursson heiti ég. Og í dag ætlum við að gera kjúklingabollur á svona rótagrænmeti. Og einu sem svona öðruvísi við það, við gerum þetta úr kjúklingalærum, ferskum, hökkum þar, sem við gera hollan og flottan, einfaldan rétt. Og innihald hans eftirfarandi sem við þurfum að hafa fyrir þennan rétt. Það eru kjúklingalæri frá Holta. Það rótagrænmeti, það seljir rót hér. Brokkoli, rófur, engifer, gulrætur. Basil ætlum við að setja í bollurnar. Það eru kartöflur, það egg, það chili, það engifer, það hvítlaukur. Það ritskex til að setja í móti hakkinu. Það líka að setja sulti í hakkið og eggið. Það sem við byrjum á að gera, þegar þetta eitthvað svona tíma að steikja það í vélina, því við þurfum að litla olíu í grænmetið, þá byrjum við að steikja og skera niður rótagrænmetið. Látum það malla hérna í 30 mínútur, þá verður það klárt. Hökkum hakkið, setjum það inn í ofn, sýnum við hvernig það gert. Svo skulum bara kýla á þetta. Þá byrjum við bara á skurðinum, á grænmetinu. Og það hérna, sellerirótin, bara skralla hérna vel af. Þetta svona 1/4, þannig veit niður ein heil. Og hérna. Við ætlum að hafa þetta frekar smátt skorið hjá okkur núna. Þannig að bæði svo við flýtum fyrir steikingunni og verður svona skemmtilega að borða með bollunum. Því við ætlum ekki að hafa neitt salat eða neitt svoleiðis með. Þetta bara rótagrænmetið. Skiptum aðeins hníf. Svona gerum við hér. Sellerirótin. Við erum að reyna að taka eins og í rústinu þá er þetta mjög góður pottur til þess. Tökum við kartöflur. Svo tökum við hérna fjórir og aftur yfir. Þannig að þetta eru 8 bitar. Leggja þeir niður og aftur. Svona rótagræs sko blanda. Þetta bæði alveg massa holt og gott. Sérstaklega þetta búið að fá að eldast í smá tíma. Og það gera sko skemmtilegt úr hérna. Úrskalði segja ykkur svona rótagræmiði. Þá sumum fyrst best að hafa þetta mjög stökkt. Öðrum alveg á mörkólum að verða mús, þannig að við ætlum að taka hana mitt og milli. Gott að hafa góðan skrallar þegar maður er að vinna þetta grænmeti. En þetta grófa eins og kartöflunar. Látum bara hýða það flott, fallegt hýða á þessum kartöflum. Þá steikjum við það bara með. Sama með sem er svona gulrætur, það er alveg nóg að rétt skafa alla með hníf. Það eru svo fínar. Þannig að endan með þessu. Tökum við það bara akkurat í sneiðar yfir. Svona, svo bara skafa brettinu og neður. Svo ætlum við að hafa með brokkoliblóm. Svona. Þetta er alveg nóg. Tökum það bara svona helminga, það er það minni eldun. Svona. Tökum við kannski eins og það skal ég segja ykkur eitt fjórða hérna rófu. Og gott að elta bara þannig að niður með hnífnum. Svona. Tökum það líka bara í litla teininga.
Svona. Og svo alltaf bara yfir. Ætlum að setja svolítið að sveppnum þegar verður vel blautir í gegn. Þeir eru bara teknir til hörninga. Ætlum ekkert að vera að setja mikið bragð í þetta rótagarmyndi, heldur bara að steikja það hérna í vélni. Þú maður reyna að setja við smá sósu á það í lokin. Þú maður hefur þetta svona terjaki. Svona, þá bara rótagarmyndi sem við ætlum að nota, það þá bara klárt. Þá það bara í fínu nýju vélulokarina. Það sé bara dreift hérna út. En við vorum að steikja í síðasta þætti franska kartöflur. En núna ætlum við að fá sko aðeins meiri brúningu því við erum með sveppi og brokkoli og annars sem tekur aðeins í sig meiri olíu. En nú ætlum við að taka tvær matskeiðar í hérna steikinguna. Þannig. Og eina til. Þetta svo bara klárt á 25 mínútum. Þessi steikinga þegar við skálum þetta í svona litla bita. Hellið olíunni hérna vel yfir. Klárt. Skilum olíunni hérna. Það bara lokað. Kveikt á. Nú stillum við bara tíman á vélinni. Fáum okkur 20 mínútur. 25, hvað það? Þá þarf að taka til það sem við ætlum að setja í hérna kjúklingahakkið. Blöndum saman í því, við ætlum að hafa basilíku, engifer og chili sem við setjum í hakkið. Við erum búin að hakka, þannig að gott að saxa það bara svolítið smátt. Það fáum við svona gott bragð í bollurnar þegar við steikjum þær. En svo ætlum við líka að setja í rótagrammyndi sem er farið hérna á stað. Þegar við hafa það í teriyaki í lokin. Og hérna skerum við bara basilíkina svolítið svona vel smá. Þannig. Við erum að fara að búa til úr einu bakka úrbinni við lærum sem erum 600 grömm. Svona. Þetta er svona svo hálfan hvítlaukið í þetta. Hreinsum við bara hérna þessu engifer hér. Svona. Mjög gott að setja engifer í svona bollur eða hakk þegar koma svo vel í gegn. Þegar það er búið að steikjast inn í. Gefur virkilega gott bragð. Utan að þetta er alveg main holt. Svo ætlum við að fá okkur chili í bólurnar líka. Fest. Rauðan pipar. Það er mjög gott að vera búin að undirbúða áður maður fyrir að hakka. Vera búin að skera hvað maður ætlar að hafa í. Setja inn í bólurnar. Skerum við þetta allt svona frekar smá. Þegar þetta fer ekki að hakka vélina með. Svona. Þannig yfir. Það eru hvítlaukurinn. Og svo erum við búin að saxa hann sko sig-sig, þá fáum við litla ferning úr hvítlauknum. Glæsilegt.
Já, þá kemur það engifernu. Notu svona eins og það. Gott svona. Sama gerir hér, förum aftur. Yfir, þá erum við búin að skera beggja meginn, þá fáum við litla leiðninga. Halda fast við, svo vitið þessi stýrir, þessi hendi stýrir hvað mikið þú vilt í þykkt, með hýpnum þegar maður er að skera. Þá erum við ansi góð hérna, þá erum við komið með engifer, hvítlaug og basil, sem fer í bolluna hjá okkur, þegar við hökkum inn eftir. Þá ætla ég að sýna ykkur hvernig við förum að með að búa til klútlingahakk fyrir bollur. Þá er það bara ósköp einfaldlega, það er að sjálfsögðu holt að kjúklingalæri. Mun að passa að hafa annað brett undir og eins og við gerum í síðasta þegar vorum að gera hambúrgarana og verðum við að skera það eftir hvað maður með að öfluga hakka vel. Að minnka, en það skal ég segja ykkur, stærðina læra hún svo að passi í vélina og hún ráði betur við að hakka það. Þá erum við bara að kona í hérna. Mæli nú ekki með að setja í matvinnslu vel því að þá verður þetta miklu meira fas fyrir viki, staðin fyrir hakk. Þessu við tók, sko gerum núna og hakkum við þetta með grófum, þessi eins og grófri skífu fyrir framann, þannig að hakki verður svolítið grófara. Og hérna, svo er náttúrulega eins og allir þekkja með bollur, það er þetta gera hvað sem er, við ætlum að nota svolítið ritskeks í þetta núna bara fáum salti út úr því og hérna, og svolítið að haframjöli þá erum við klár hérna með kjúklingin, þetta er eitt bakki af lærum þetta eru svona 650 grömm og þetta er alveg feikinn á fyrir 4-5-6 hérna í bollum. Þá er því bara að raða hérna í og best alltaf ef maður hakkar að hafa fullan kraft á hakkavélinni. Við erum með grófa skífu í vélinni. Dundrast þetta í gegn. Þetta dundrast líka gegn þegar við passum að hafa ekki of stóra bita svo hún sé ekki að rembast og stíflast inn í. Núna er svolítið gott tryggst til að klára það þannig að allir kjúklingur fari úr hakkavélinni. Og notum að því við ætlum að hafa ritskeks í hakkavélinni. Nei, hérna, þá setjum við hérna. Og kemur hún með allar restinn af kjúklingnum sem eftir er í vélinu og miklu þægilega að þrýfa hakkavélina fyrir vikið. Hvernig er þetta til dæmi sem á gamalt brauð eða eitthvað sem er þurft að setja það bara eftir hakkavélinni. Eins og við sjáum núna, nú erum við búin að fá og eins og 10 skífur af hérna ritskeksi í hakkið. Við vorum búin að forskera engifer, hvítlauk, chili og basilikum. Settum við það hérna í. Það er klárt. Svo þurfum við til að gera hakkið fínt, þá þurfum við eitt egg til að binda múti hérna binda saman vöruna og svo ætlum við að setja hérna það hafa hann smá sæta blauta og setjum við smá títuberasultu í og tvæ skeiðar og blautið sósu. Og þegar maður er að fara að búa til og setja saman, við skulum setja bara eitt egg í viðbót í þetta. Svona, þá þarf að hæra þessu saman og þegar maður er sko að setja saman í höndunum hakkabólur. Það er gott að vera með smá vatn
Og þá var ekkert annað en bara setja hérna saman. Takkir, það er mismunandi blautt og setjum við hérna haframjöl sem ég sýni ykkur eftir. Og haframjöl dregur í sig og heldur bollunum rosalega vel saman. Og drýjar þar að leiðandi hakkið sem við erum að nota. Og það er bara svona plain gamla góða haframjöli. Og stráið bara svona nett yfir. Þetta dregur í sig allan auka vökva af egginu, kjúklingnum og það tútnar út í eldamennskunni, haframjöli. Þannig að öll fita á annað sem í kjúklingnum eða lærunum það fer í haframjöli. Okkur lítið meira. Svona. Þá erum við tilbúið með hakkið. Þá erum við bara eftir að móta það. Um kúlur. Þá sem við gerum, að passa sig að langt best að setja. Þegar maður steikið þetta inn í ofni og það tekið bara hérna lítil upp svo þarf maður að hafa smá raka á puttunum svo annars límist allt við og svona bolla því við ætlum að hafa svolítið blautar bollurnar þannig að það bara lítið svona sem við þurfum að gera rétt að móti þetta svona þegar maður hafa nefnilega hakkið svona flekart blaut svo við höldum vel djúsi þegar hafa mjöli bindir það saman. Svona. En við erum ekki með haframjöl, þá þurfum við að hafa meiri hveiti eða rúmjöl eða hvað sem fólki finnst betra. Mega vera svolítið þéttar á pönnunni af því að það er náttúrulega að draga saman. Nú hefur við 14 mínútur eftir í rótagrænmetinu í ofninum eða í pottinu hjá okkur. Þessar bollur taka nú ekki meira en svona 10 mínútur og 200 gráður í ofninum og við erum búin að forhita ofnin. Þá erum við búin að gera úr öllu kjúklingahakkinu og öllu grænmetinu og allt klárt. Þá er hérna ekkert annað eftir bara skutli í ofnin. Það er akkurat 8 mínútur í rótagrænmetið. Þetta er 8-10 mínútur inn í 200 gráðu hitum ofni. Og forhitan. Það er maður að hækka mann upp í svona 220. 8 mínútur eitthvað svoleiðis, þá var það klárt. Nú er vélin að pípa á okkur með rótagrænmetið. Og klárt, eins og við ætlum að gera í lokin, við ætlum að setja sojasósu rétt yfir á við seltuna. Látum allar svona í 2-3 mínútur. Gefur líka flottan brúna lit. Látum bara ganga svona í 3 mínútur með sojanum. Það er svo klárt hér. Bollurnar eru að fara að detta úr ofninum hérna hjá okkur. En svo ég sjáu hérna inn í ofninum að það sem er búið að gerast með haframjöli, það er að draga í sig þegar það er ekstra blautar, það er erfitt að móta það. Þannig er svona óreglulega því að oftast nærðum að bíti fastar sem sagt kjöpbólur stífar það eigum við til að missa í sko þurrleika hérna erum við að hafa þær eins blauta eins og hægt er þannig við fáum svolítið soft út úr bólunum og þetta lúkkar eins og einhverja makkarónur eða eitthvað þannig inni og stundum er ekki útlitið heldur erum við alltaf bragðið þá er það komið grammiti er hér alveg klárt sem við sjáum við flott og róta grammiti brokkoli saman við tilbúin í vélun okkar ekkert fyrir þessu haft setjum það svona á botnin og mjög gott að fá sko soja tónin yfir
svona. Og tökum við svo bara úr. Opnum bollunum, skulum taka samt. Eitt stykki og tjekka hvernig hún hvort það sé orðið komið eða ekki. Skera ekki að þetta þurft aðeins meira. Eða sjáum við. Hérna voru að tjekka á. Það sem munur sem ég að segja, það svolítið lausar í sér. Og sjáum við hvað það flottar. Það alveg komnar í gegn. En kjötið svona laust og þú sér fallið basilið og annað. En við erum bara klárið því að raða þeim svona núna. Þá verðstu bara að fá þau bollur og með þessu getur þau svo fór framreitt sér flott salat eða eftir svona grunnurinn að góðri máltíð. Slökkum við bara á. Þetta búið að taka okkur bollurnar eru búin að vera inn í ofnunum. Hann alveg briljant. Þetta svona x aðeins stærri ofnið vanlega. Það sem að þetta búið að taka okkur inn 8-10 mínútur inni. Þá bara röðum við hérna yfir. Bólunum. Svo þetta hafa það náttúrulega bara minni að fólk vil hafa svona partí þeim á því. Við vorum ekkert að salta sko neitt í hakkið eða neitt svoleiðis. Því að soja gefur svo mikið saltmagn. Það sem við komum hér eru kjúklingabólur með rótagrænmeti. Og svo setjum við bara sojasósuna hérna yfir. Það svo mikið atriði með bólurnar að fá sér að maður sé að hafa þeir svolítið blautar. Það megi ekki vera þannig að þú getur hent bólurnar í vegginn og komið tilbaka. En maður hefur ráða því að geta haft það bara svona einfalt að hérna, geta borða það bara svona strax. Þá þess best að reyna að nota sem minnst af bindiefnum að þeim. Nefna svona holl eins og hafra mjöl eða annars slíkt með. Og bólurnar eru svo getur náttúrulega bara hver sem er tekið gott salat eða annars slíkt með eða meira rótagrænmeti. Nú við komum með eina porsjón. Svo myndir við bara fá þér bara ekstra soja. Eða bæta við smá sem mörgum finnst nú gott. Skal ég segja ykkur að fá títtuberja sultina. Ef fólk að leita að búti bollur eins og bara orginal kjúlingabollur þá syns að best að hafa kjötið bara með salt og pipar í. Setja eitt egg og rjúmmjöl eða hveiti. Rúla þéttar upp og svo þetta búið til syns að lauksósu hvað sem er. Þetta svona hugmynd af aðeins öðru sér vinkil. Heilsu vinkil frá Holta. Gjörðu svo vel og verðu ykkur góð og takk hérlega fyrir mig og Gangið nú drótt í svegum. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't want to leave.